Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, cov no yog cov ces uas kuv tau muab los sib qhuav yom, es kuv tau hais rau nej hais tias ib lus no nws yog li 3 xees tawm ob hnub no na. Es kuv hais rau nej hais tias cov ces no yog ib co ces zoo heev yom, nws yeej zoo tshuaj tshaj plaws li os. Tsaus tsaus ntuj na, es kuv thiaj li thaij nej pom tsis tseeb, cov ces zoo li no yom. Ib tsoom phooj ywg, peb yog ib cov Hmoob, peb tsis xav tuag, peb xav ciaj xwb. Yog hais tias leej twg muab ntshav siab ntshav qab zib, los yog hais tias mob qoj noj ntshav tej ntawd thiab nws xav kom nws hluas tas li, tej kaum muag tsis txhob txoos, yuav tsum tau haus cov tshuaj no, yuav pab rau nws tus kheej, yuav ua rau nws muaj zog thiab yuav ua rau nws tsis txawj laus na. Nws pab tau poj niam txiv neej, nws pab tau tib neeg zoo tshaj plaws li os. Kuv tus kheej los kuv yeej tseem haus na. Cov ces no nws yog ib yam ces uas zoo tshaj plaws. Kuv pais de pem teb los txog lawm na. Tag kis kuv yuav muab kib yom, kuv yuav muab kib rau peb sawv daws saib na. Cov tshuaj no lawv hu tias yog ces yam, Suav hais tias yog tshuaj yej, es yog hais tias leej twg xav tau thiab xav laib los ho tuaj saib rau hauv kuv tus YouTube yom. Kuv yeej rau kuv tus xov tooj rau hauv thiab, es muaj siab leej twg xav tau los hu rau kuv tau txhua lub sij hawm. Yog hais tias tus tib neeg twg daj daj ntseg, los yog hais tias daj daj ntseg xav pw lawm li, tsis xav sawv li, haus cov no los kuj zoo thiab os. Kuv kiag los kuv yeej haus thiab na, yeej pab tau zoo heev li os. Kuv thiaj li muab thaij tso rau hauv YouTube yom, yog leej twg muaj siab xav yuav tiag, hu xov tooj rau kuv, kuv mam li xa kom txog chaw los yeej laib os. Yog hais tias nyob li rau hauv peb xeev Xeev Khuam no xwb na, ces yog yuav ces kuv mam xa kom txog chaw. Ho yog hais tias nyob dhau li, nyob li Luam Npas, Ua Dum Xais, Luam Nab Thas, los yog hais tias nyob li Vias Cas tej nrad lawm ces yog muab siab tiag hu tuaj mam li sib faj mus kom txog los tau. Cov no ces yog ib yam zoo tshaj plaws li os, kho tau tib neeg txoj sia los lawm ntau ntau leej yom. Kuv thiaj li muab coj los tso rau hauv no. Ua ntej thaum kuv muab los tso rau hauv no rau nej saib, kuv yuav thov hais ib lo lus rau nej hais tias, txawm tsis zoo, hais lo lus tsis zoo li nej lub siab nyiam los thov nej txhob thuam thiab, tsis hais lus tsis zoo li nej lub siab xav los nej txhob luag. Kuv tsuas paub li ntawd xwb kuv thiaj hais li ntawd yom. Kuv muaj lus ua tsaug, yog hais tias leej twg ho nyiam haus cov tshuaj no, thaib cov mas kuv qhia ncaj rau nej na. Thaib cov thaib muab puas tshuaj lawm yom, peb cov no peb tsis puas na. Yog hais tias leej twg yuav tiag tiag peb xa kiag cov ces no tuaj rau nej, peb muab ziab qhuav lawm peb mam xa rau nej os. Tsis muaj ces qhuav los ces qhuav tag lawm, tag kis kuv kib tau kuv mam li muab xa rau nej saib na. Tag kis kuv kib kuv mam li muab thaij tso rau nej saib os, es nej txhob xav tias cas peb muaj ces peb yuav qe dub ua luaj yuav tsis pub nej haus yom. Nej leej twg los txog rau teb chaws Nplog no xav haus los kav tsij los kuv yeej pub tau rau haus thiab na. Tsis hais poj niam txiv neej, yog leej twg ho nyiam raug xav haus los kuj los kuv yeej pub thiab yom. Cov ces no kuv mus yuav ib daim teb no nyuam qhuav yog 2 hais taj tawm, has 3 hais taj twb yog 30 tawm lab lawm na. Ces kuv twb muaj tsis tau laib kuv tus nqi os, tab sis mas nws zoo tshuaj heev na.